นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者。南無本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛。Gatha Saddasidi Ganhang Thamang Vipahaya Sukang Pavitha Pandito Okka Noka Makama Vivike Yathatu Ramang Gatha Athasidi Tattara Pirati Mekcheya Hitwa Game Akinjano Pariyotapeya Atanang Citta Klese Hi Pandito Gatha Ekunanawati Ye Sang Sambodhi Angesu Samajitang Supavitang Ada Napadini Sake Anupadaya Yerata Kina Sawa Judimando De Loke Pariniputta. Stanzas 87 and 88. The man of wisdom, leaving the home of craving and having Nibbana as his goal, should give up dark, evil ways and cultivate purer good ones. He should seek great delight in solitude, detachment, and Nibbana, which an ordinary man finds so difficult to enjoy. He should also give up sensual pleasures and, clinging to nothing, should cleanse himself of all impurities of the mind. Stanza number 89. Those with mind well developed in the 7 factors of enlightenment, having rid themselves of all craving, rejoice in their abandonment of attachment. Such men, with all moral intoxicants eradicated, and powerful with the light of Arahata Magganana, have realized Nibbana in this world. 第87個偈頌，為了涅槃而出家的智者，應放棄黑法惡法，應修持白法善法，應樂於獨處，去執和體證涅槃。這在俗家人來說是難能可貴的啊！第88個偈頌，出家的智者應學習少欲知足，捨棄欲樂，放棄塵世的一切，自證其意。第89個偈頌，已成就七覺支，捨棄一切愛欲，無所執取，煩惱已盡的人，擁有強大的阿羅漢道智之光，於此生已體證涅槃了。87. 为了涅槃而出家的智者，应放弃黑法、恶法，应修持白法、善法，应乐于独处、去执和体证涅槃。这在俗家人来说是难能可贵的啊。88. 出家的智者应学习少欲知足，舍弃欲乐，放弃尘世的一切，自尽其意。89. 已成就七觉支，舍弃一切爱欲，无所执取，烦恼已尽的人，拥有强大的阿罗汉道智之光，于此生已体证涅槃了。Cije gejuka dunba Kebe nabu lambane Garbu lamni gebarcha
치제 게주 캬 게바 김네 살소네 쥐기 참에 대왈무 케베 두베 베타타 차바 메발 rapangde rangsim chima thaparzu 치제 게주 캬 고바 칸타 chanchup yenla nam komche rapcho ni batang senme laka thupde bang yomo mejing serapal 대타 체들이 냥대톱 가라니야 마타고살레나 연당 산당 바당 아피사메자 사코 후주자 수주자 소아조자 사모도 아나티마니 산두사고자 수파로자 Apagijoja salahukawudi sandintiriyoja nipagoja apakapo kulesu anandugito Nachakutang sama jare kinji yena winyu pare upawadeyong sukinowa kemino hondo sape sata pawando sukidata Yekeji panapu tati tasawa tawarawa anawasesa Dikawa ye mahantawa machima rasaka no katula Ditawa ye wa atita ye chature wasandi avidure Podawa sampawe siwa sape sata pawandusukidata Na paro baran kupeta na dimanyeta katajinang ganji Pyaro sanna padikha sanya nanya manyasa dukha mikchaya Mada yatha niyang putang ayusa ekaputamanurake ewang pi sapapo desu manasam pawaye aparimanang Metanja sapalo kasmin manasam pawaye aparimanang Uttang atoja diriyanja asampatang awerang asapatang Diktang jarang disin nowa saya nowa ya watasa vikatamito Edang sating ati teya brahmamedang viharang itamahu Titinja anupakamasirawa Dasanena sampanno Gamesu vineya ketang Nahi jado kapaseyang punareti di